Kardom, pini lamthe ke nangtum la thumbnail ketheklong pen chini tahai ji, lasi nanglitum kecheng pen kejut an a video nanglangdun ik thor tha. Alam abang lapuson lo, nanglitum social media along ta theklong tahai ji. Lasi neli kipu abang lapuson lo. Ili Karbipi so-arlo atum abang kachingthang pusitame ra reels amen pen bonda mate paklangpo, social media along post po, la kachingthang a-ot ave sisi titi abang do-o khangjang neli theklong ateng pulote. Lasi neli kachiningri mate kipudun kangtung abang lapuson lo. So-arlo atum reels bonda mate paklang tame labang ning oi-e mate objection ave, sitame la kachingthang abang arlo choi-e pak ave titi mate la aning kapaklang lahai abang ke social media along kapaklang abang ke ili Karbi akhei mate ilitum adet aphan kemepik angthek kali. Lasi nanglitum abang lason a video abang nanglitum bonda tedes abang si keme la nanglitum aphan komane aning arlo lapuson ape ri kachingthang pen kachepaklang pen komane akeche kebe mate ili akhei hijan pusitame komane kopuson ne aning arlo chibikok pen pine akhainu lapuson nangmatha ta dokok tahai ji. Lasi lapuson kahainu kamatha dokok pen atum pulote komane pine nangpasungdet ta thek. So-arlo atum abang ke kachiri mek abang si kemeji la. Lasi akenangsot abang lapuson lo, la epak vet ape ri pen abang social media along che-upload le nangpo. Athe non ilitum adet pi pusitame so-arlo atum aphan rape case abang ongpik khangjang, lasi so-arlo atum abang untik abang chesep si akemeji lapen ili so Karbi atum abang init akhei su mate kijumpik akhei pinak, lasi la kijum akhei pulote ili khei aphan komane kopuson ne nangpasungji atum abang do-o tahai ji mate dokok tahai ji, lasi lahai pen chepajokji abang ke ili abang pe ri kachingthang pusitame a-ot adur methang chematha pensi chingthang pame, dam pame mate kosonsi kachesepji ma pu abang si chematha si nanglitum kaike pusitame chesik mek ese kemeji. Non ason pen isungkung pulote therak nangji mate kachetong nangji ili Karbi atum mate ipi ipo atum kachetong nangpo mate kachefight nangpo, lasi aphrangsi emethang ko-an ma kachesik mek et abang si kemeji. Lasi neli kadokave lason a video bonda verver atum aphan neli puthot rui lethot chiningri thulo, nanglitum lason a video kabonda abang nanglitum ingtonnon non amat kali pulote mo ephrang ke abang ke sungkrung ta thekji mate phulok tahai ji. Jongsi ilitum akhei an rape pen tong angbong mate Karbipi angbong si lapuson phulok chetong nanglok pulote ili si therak memeji mate ili si sungkrung mate chijinso meme alam aki abang abang chuipo, lasi so-arlo atum abang mate madu ingjir mate ingjir marli atum pusitame nanglitum chesik mek et abang si do pame. Lasi neli kejutsi kachiningri kangtung abang lapuson lo, sungse ko boi be ko si emethang chesik mek et si kemeji. Mo sung et aphi, boi et aphi mate phu et aphi emethang aphan kachekemu ne aphrang pen son choklemkledet, son chodamdedet mate lapuson chingthangthedet te mesenji pu abang kachekemu ke chokche. Lasi atum laso a-ot abang nanglitum chelar si social media along amo vangve lapuson chingthang pen kachepost abang ingtonnon. Athe non ilitum adet pi longri ko-an ne kesung mate situation kaheno, lason kaheno angbong pu sitame so-arlo atum abang lason ape ri chingthang pen social media along si post dunbom pulote ko-an ne ilitum therak memeji mate ning oi meme alam abang vangthujuiji. Lasi laso kesung keboi mate ning oi meme alam abang pabatdunde pin pen nanglitum lahai ape ri kachingthang mate a-ot adur abang si pamesenji pusi neli ning chethelo. Lapen neli kekengji nanglitum along anang pale thekthe alam an abang ke nanglitum nidi apo puso a message nanglitum along nanglelo pu pensi neli ning chethelo, lapen nanglitum a-ot adur abang chelarpo pu pen ning chethe si neli la-an pensi laso a video ingtonponkoklo. Lasi nanglitum comment section along nanglitum comment nangpitha.